Selama aku hamil, aku itu ngalamin batuk beberapa kali, dan ini hamil aku yang ke-20 minggu ini adalah batuk aku yang kedua kalinya, cuman ini parah banget. Dan aku sempat tanya-tanya sama teman-teman aku, sama kakak aku, dan mereka nyaranin untuk minum OB herbal. Tapi karena aku kurang yakin dan takut kenapa-napa sama janin aku, akhirnya aku ke dokter. Dan ternyata benar aja sama objin aku di resepin OB herbal. Kenapa OB herbal? Karena OB herbal itu adalah obat herbal yang udah terstandar. Dia benar-benar ngurangin batuk banget dan bantu ngelegain tenggorokan. Ini dia nggak mengandung alkohol, jadi insya Allah aman untuk janin, dan jadi nggak menyebabkan ngantuk juga. Nah, ini aku diresepin untuk diminum 3 kali sehari 1 sendok makan. Ini lumayan sih ngurangin banget batuk aku. Jadi untuk kamu yang batuk, kamu boleh deh coba ini. Karena ini dijual bebas juga di apotek. Gak perlu datang ke Opjin juga untuk minta resepnya. Dan next itu aku dikasih antibiotik. Antibiotik ini untuk membantu mempercepat proses penyembuhan aku juga, batuk aku juga, karena batuk aku lumayan udah parah banget, yang batuk antara batuk kering sama batuk berdahak jadi satu. Dan tapi ini antibiotiknya ini aman banget buat ibu hamil, karena ini aku diresepin juga dari objin aku, dan ini diminum 2 kali sehari 1 tablet. Jadi aku dikasihnya kemarin 8 tablet, 4 hari itu harus udah habis, harus dihabisin maksudnya. Dan nextnya itu aku minum juga Evisol C. Ini buat tenggorokan aku yang emang lumayan sakit banget waktu pertama kali sebelum batuk tuh. Aku minum Evisol C, tapi bedanya ini gak diresepin sama dokter. Ini aku dikirimin sama kakakku. Kakakku waktu hamil diresepin sama objinnya ini waktu dia sakit tenggorokan juga. Dan ini katanya aman juga. Nah, aku juga tetap minum vitamin pemberian dari dokter, yaitu Osoral 800. Ini untuk nambah kalsium juga, jadi tulang-tulang kuat. Sama Volamil Genio. Ini bagus buat perkembangan otak janin. Jadi ini selama aku hamil aku juga minum ini. Lumayan banget, ini mempercepat juga penyembuhan aku. Untuk kamu yang lagi sakit, semoga cepat sembuh dan bisa dicoba juga. Kalau batuk, minum obat-obatan yang sudah diresepin sama aku. See you.